Manje ngifuna ukuthetha nawe kanjani awuqala unike lo tata tata ndikhulumeni mos uchaza yakho mase ingakanga intoni ingakanga ukuhlupheka vele yanibona uhluphe kanjani uhlupheka nje yakho umsebenzi mos akho umsebenzi njani ungachazi into kuba mhlawumbe usihlupheka ngantoni ngetrol uzidosa letrol umsebenzi awukho and ungekho umsebenzi nje awunakutya xa ungabe kunamhlanje kuvalwe kwaziqephu kuvalwe nantoni awazi uba mawutye ntoni ndiyazamela phela ndikhothela abadini kanje nanganjani bathi masithini ewe yona sihloniphile le nto kuthiwa mhlawumbe keyokusala kuba mhlawumbe lesigulo sakhona sikhoyo ewe siyasibona khona shem ewe siyasibona futhi ke sihloniphile kuyo yonke into bayisenzela khona kodwa nantsi into isisu asikolodwa ndilambe ngoku mna ndingumntu akwazi uba mhlawumbe ndiziqhubela itroli ndihamba ndihambe esikala kubhalwe kwaziqephu kubhalwe kwantoni yonke ngoku ananemali ngoku ndiyavuye niwunike i-20 rand khona ngoku unganika usemsebenzini baba usemsebenzini uqashiwe shem wena mna mntu kaqashwa ndithini ndilambe ngoku fethu uthini Alright, no, siyakuva baba enkosi. Another resident, of course.